Nyob zoo na kwv tij na. Ntsis Xyooj los tom no me tub na, hlob Liv Nyug tuaj tuav koj npe lawm na. Koj tsis los zaum ntawm ko, tig pob ntseg los mloog kawg koj lub qhov ncauj na. Muab kaum tawm nas this rau hlob, yuav piav lub neej ua neej tom ntej no, lub neej ntev ntev na. Peb ua neej nyob no yog koj txawj ua neej ces koj ua neej nti saum ntsis na. Koj pib thaum paus ces koj nce mus txog lub ntsis saud na. Ces thaum koj mus ces koj yuav ua neej tsis txhaum ntiaj teb, koj yuav ua neej caum txog luag, koj yuav ua neej muaj li luag, koj yuav ua neej tsis txaj muag, koj yuav ua neej muaj poj muaj se, muaj kwv muaj tij, muaj cuab muaj yig, muaj phooj muaj ywg. Tus hlob tus yau los hlub nyiam yus, txhawb nqa yus. Kuv yeej paub hais tias koj yog tub ntsaj tub ntsuag, koj niam koj txiv tuag lawm ntxov ntxov, tso koj ua ntsuag ciaj, koj txob tu siab mog. Hnub no hlob Liv Nyug yuav tuaj qhia kev cai rau koj, vim hais tias koj tsis tshua paub kev cai lawm. Yus ua neej nyob no, koj txhob khav koj lub ntsej muag zoo nraug na me tub na. Yus txhob khav hais tias yus zoo nraug, yus nplaig qab zib, es yus ua li cas los yus ua tau na me tub na. Tsis yog li koj xav. Ua neej nyob na, koj xav noj tas ib tiam neej los koj xav noj ib pluag xwb. Yog koj xav noj ib pluag xwb ces coj li koj coj me tub na, Ntsis Xyooj na. Yog hais tias koj xav noj tas ib tiam neej no ces kav tsij hloov koj lub me siab khuj nyiaj, siab dag, siab lim hiam. Koj tus nij xais thiab tus cwj pwm koj ces kuv hais koj hais tias koj coj zoo ib yam li Lab Vaj kiag na. Lab Vaj thiab neb ob neeg niam neb ces tsis pauv lawm deb na, tshuav Lab Vaj laus zog koj hluas zog xwb os. Kuv qhia koj no me tub na, koj yuav ua ib tug neeg npam xev nplam plus, es yuav los dag tej ntxhais ntawd nyiaj noj, tsis kav koj na. Zaum no luag paub koj lub qe lim hiam, lub qe khuj noj, lub qe dag. Zaum no koj mus tsis tau qhov twg lawm na, tsis muaj leej twg xav nrog koj ua lag luam ua ke lawm, tsis muaj leej twg xav nrog koj ua phooj ua ywg. Mas rau qhov tias koj yog ib tug neeg koj cov lus tsis muaj nuj nqe, koj hais tau koj ua tsis tau li koj hais na, me tub na. Nco ntsoov hlob Liv Nyug tej lus no na. Koj muab cov ntxhais no dag noj tau ib pluag xwb ces tam sim no ces koj ciaj khaub mus na. Koj puas paub tias tus ntxhais Laj Tsawb no na, tus ntxhais Laj Tsawb no muaj ib tug neeg muaj meej mom, muaj koob muaj npe nto qab roob rau qaum roob, nom tswv nyiam nom tswv hlub, muaj phooj muaj ywg coob, es nws twb rub koj ntaus kev phooj ywg txog nrog koj na yog me tub. Es ua cas koj tsis pom qhov zoo tsis pom qhov dav, es koj tseem yuav mus dag kom neb ob leeg poob ntsej muag tag li los? Txhob coj li ko na, koj tshuav luag nuj luag nqe. Yus yog ib tug neeg ua lag luam, yus yog ib tug business person, yus yog ib tug nav loob, ib tug neeg loob pheej, ib tug public figure. Yus toob kas yus cov fan na, koj puas paub li ntawd? Cov neeg txhawb nqa, cov neeg nyiam yus na, qhov muag twg twg los ntsia yoov ntsoov yus xwb lauj tub lauj. Es koj xav hais tias lawv xa nyiaj tuaj koj es koj dag hnub dhau hnub es koj tsis xa lawv cov khaub ncaws rau lawv no es koj puas yog neeg zoo mas? Yus ua tsis tau li yus hais, luag xa nyiaj tuaj rau yus lawm, yus thov txim luag, yus xa luag qhov nyiaj rov qab rau luag. Txoj kev no ces txoj kev ncaj ncees, yus tsis yog xa rov qab rau luag thiab na, yus tseem xa me khoom plig pub rau luag es kom luag lub siab nqig. Mas rau qhov tias tom ntej no yus tseem yuav vam txog luag na. Es koj xav tias hnub no koj muab luag khuj noj khuj haus no ces koj tsis vam txog koj cov fan, koj tsis vam txog peb haiv Hmoob li los? Koj yuav mus ua koj tej lag luam no rau tus mab tus sua sab nraud xwb los me tub? Coj ncaj mas, niam txiv tuag lawm ntxov ntxov, tseg yus ua ntsuag, yus paub tu siab. Yus paub tu siab mas yus yeej tsis xav kom ib tug neeg ua phem ua lim hiam rau yus ne. Twb muab mob yus lub siab, yus twb tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv, es yus quaj qhov twg es yus tig rau qhov twg, twb tsis muaj leej twg yus mus qhia yus txoj kev tu siab rau ne. Es ua cas koj coj koj lub siab li ko no me tub? Yus twb ntshaw niam ntshaw txiv, ntshaw kwv ntshaw tij, ntshaw viv ntshaw ncaws. Yus muaj ib qho teeb meem yus twb yuav khiav mus rau yus tus txheeb tus ze. Yus txhob coj yus lub siab li no na me tub na. Ntsis Xyooj os, hnub no hlob Li Nyug yuav tuaj qhia me me kev cai rau koj hais tias txoj kev ua ntsoj ua ntsuag no txoj kev tu siab. Yus muab txoj kev ua ntsoj ua ntsuag, txoj kev tu siab coj los khaws ris hauv yus lub siab coj los ua ib tug neeg zoo, neeg coj ncaj. Phem thiab zoo los niam txiv twb yug tau yus zoo nqaij zoo cev zoo ntsej zoo muag. Yus twb tau lub ntsej muag ntiaj teb ntshaw ntiaj teb nyiam, yus twb zoo nraug. Mus txog qhov twg yus luag ntxhi xwb, ntiaj teb twb txais tos yus. Pug Suav teb luag tuaj txais koj mus pug Suav teb na, es koj coj koj lub nplooj siab dab tsi li ko na? Koj coj ncaj coj ncees koj lub siab zoo, koj los xyaum loob pheej los ua movie. Tom ntej no koj lub neej yuav sawv tau, koj yuav muaj nyiaj muaj txiaj, koj yuav tsis ntshaw luag. Yus coj ncaj yus hloov yus lub siab, txhob ua neeg lub siab dag noj dag haus. Yus coj ncaj ces hais ncaj hais tias yus coj ncaj ces yus haiv Hmoob yeej yuav rov qab txhawb nqa yus na. Peb Hmoob peb yeej ntshaw ntshaw ib tug tub zoo li koj coj los ua ib tug seven movie, nrov suab nrov npe, es yus ua neej nyob es yus coj yus tus kheej zoo li koj. Yus xav hais tias yus yuav muab yus tej muam ntawd dag noj dag haus es yuav tsau plab. Koj tau tsib nyuag phav nyiaj ko, tsib phav nyiaj ko ces koj noj qhov ko tas ces koj ciaj khaub kiag ntag ho. Koj puas paub li ntawd? Yus yog ib tug neeg tawm los ua tej kev no mas luag ua, yus ua kom luag nyiam yus nkaus nkaus xwb na. Qhov twg txhaum yus mloog luag, luag hais dab tsi tias yus ua txhaum yus thov txim luag. Yus ua tej lag luam no, yog yus yuam kev lawm yus pub rau luag, luag thiaj txhawb nqa yus. Peb Hmoob lub qhov ncauj no na, tseem nrov txhaj xob lawm thiab lauj. Thaum kub hnyiab tuaj tseem, tej hluav taws no tsis npaum Hmoob lub qhov ncauj kub hnyiab na. Koj lub npe ko hais tias luag muab koj fooj kiag hais tias koj yog ib tug neeg tsis ncoj tsis ncaj coj tsis zoo, koj hais lus tsis muaj nuj nqe, koj ua tsis tau li koj cov lus koj hais no na. Txij hnub no mus ces koj twb, txawm koj txhaum tsis txhaum los koj twb tau lub npe phem lawm na me tub. Koj twb tau lub npe tsis zoo lawm na. Puas muaj leej twg xav yuav ua kev lag luam nrog yus lawm na? Puas muaj leej twg xav pub kev lag luam rau yus lawm na? Yus twb tau lub koob lub npe tsis zoo lawm ne. Tsib nyuag phav nyiaj no na, luag tsis pluag na. Tab sis koj yuav pluag mus lawm me tub, lawv tsis koj mus ntshai txoj kev na. Koj nyuam qhuav 23 24 xyoo no xwb na, lub nteej ntev ntev tom ntej na. Thaum yus twb yuav ciaj kub na, yus yuav ciaj kub, yus tsis cia twj ywm ciaj kub, zaum no yus ciaj khaub. Es yuav tig tog twg na? Ua neeg siab loj siab dav, pub rau luag luag. Yus txhaum yus mus thov txim, yus txhaum yus mus muab rau luag. Koj muab npav sij hawm rau luag hais tias nej xa nyiaj rau kuv, ces 3 vas thiv nej tau nej qhov khoom. 3 vas thiv luag yuav tsum kom tau luag qhov khoom na. Yog luag tsis tau qhov khoom na, koj yuav tsum hu mus rau luag hais tias ua siab ntev tos, khuam me me li no lawm, ces yuav dhau 1 vas thiv lawm. Koj tsis tau qhov khoom ua tsis tau rau luag, koj xa koj qhov nyiaj rov qab rau luag. Tsis txhob los xyaum ua ib tug neeg dag noj dag haus na me tub na. Koj dag ib zaug ces koj dag ob zaug, koj dag peb zaug ces koj ua ib tug neeg dag noj dag haus lawm. Koj ua ib tug neeg lus tsis muaj nuj nqe lawm. Koj ua dab tsi los koj ua lub siab cia li mus npem nkhaus lawm xwb na. Yus nco ntsoov hauv yus lub siab tias zoo li koj twb hais na, yus yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag xwb. Yus txom txom nyem, yus muab qhov no coj los rub hauv yus lub siab, coj los txhawb nqa yus kom yus ua ib tug neeg zoo, ua ib tug qauv hais tias kuv twb yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij. Es zaum no kuv rub tau kuv lub peev xwm, kuv niam kuv txiv muab tau lub ntsej zoo ntsej zoo muag rau kuv, kuv sawv los kuv los hlub ntiaj teb no na. Coj hlob Li Nyug cov lus no coj mus khaws hauv koj lub siab coj mus ua neej na. Hnub no hlob Li Nyug twb hais li no rau koj xwb na me tub na. Ces nyob zoo rau koj, coj mus xav na, coj hlob Li Nyug cov lus no coj mus xav. Koj txhaum ces kav tsij mus kho koj qhov kev txhaum. Lub neej ntev ntev tom ntej no na, yog koj tsis kho koj qhov kev txhaum tam sim no ces koj ces ciaj khaub kiag na ho. Nyob zoo na.